Muvubuka ategerekisenga Edison Twinamasiko ng'onatemera mu gy'obukulu 21 yawe musena akamala n'afuuka ekingiringiri bw'akasennyina akakyagera ng'asoose kulabiriza kitaawe ng'agenza okwesiwa omulangira Ssegamwenge yenno n'addayo ewaka n'amalira ku nnyina ejjakirizi. Amawano gano gagudde ku kyalo Nywansa mu muluka gw'Emayirirwe mu ggombolola y'e Bwakira mu disitulikiti y'e Kagadi era nga kigambibwa nti Twinamasiko okukola kino alanga nnyina kumugaana kuwasa. Mwana twakumkwata hivyo ngatusiga. Sasa twamugura twamushanga mu kanyani tamutamu goyitwa mutoro wa chema. Mutoro wa chema bamutera imboko. Mukumutera imboko umwana we yimira amasema amaguru abiri yagira ngo ishtumira na shwera nyina. Ngo akabaja ngo bamushwirire ro mukazi we ni sheba yanga. Ngo umugeni n'usho mucha tinyoni za kumamushwira mpaka kulinde barampero wanje mukazi tutira ati chema yakore baruha batera pray preventa bamutwara polisi kwache na polisi yaryemera ryone nkuko yabira ryemere kuno machemani hati ya nyina nishijoro bagireyo kugira ngo bamushundike Kagadi eti yashwerire nyina bakuba nyina kamuna gashage umwana kandi bakanga no kumushwerera kumukazi nicyo zatumye yashwera nyina nabenje mpe cy'umugisha nabona bataka bamwine akwasirwe se bataka umutaka harata gensi yamuretaho mu office aryamugo umwana ko namubwine namubuza namarabye mwe mbo kwibiri yangambira ngo yamuhamba namuza tikigendererwa n'iki yanje ati nyonka bagira ngo bampa umukazi bayanga nanye ni kwenkera ngo nshwere mama ayitwe kiniga bampa umukazi yagamba nyotindekero yagumizamu akambya haba kayikuru babiri balinkanye nenko bali myaka nkansanju nabahambe kubahamba ebi twabiculera obuyarugereho yaheka kwatanye na ya muhamba cyoka kaitwa abayikazi bekicuye katwaye tuntura mara twagamba te kuna mbeta kwambera nyina kandi abana abatobona basigirake twataho buli obwono omwana ogu twamukwasisa nabwe kintu saba abaleme ba government abakutukira hitu batuyamba omwana ogu babanza bamusibe bamwegese birakiro umwana ogwe akabanza yagamba tukamugambira umwana toyombeke enju ukagura umufalisi ukagura ebyetagwa byona ukashwera umwana ibi byona